Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Kelas Photoshop. Buat kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan diklik tombol subscribe dan klik juga tombol notifikasi untuk mendapatkan selalu video terbaru. Dan jangan lupa untuk like video yang sedang kalian tonton ya.